Shvngbe kaq svng pàmvrà deni talúnshìlv́m shànshér vsvng rìò lvpat mvshv́r wa we kà go dòng taq nø shànshér vsvng tiq mè í we Zingrì Da ò lvpat mvshv́r svng talúnshìlv́m longe. Zingrì Da ò angpèní angmè nø Umbria taq vl we Abani shìgùng taq mø̀bvlì wam we vsvng rì íe. Ang nø Yesu Kristu ò dvrá dang rì téwa angò dvshà mvhøt tvrà rì nvng vdè nvng tvpníshì we vsvng rì kaq shóngshì rà we dang rì taq nøt lø̀m nø kv́m we vsvng tiq gø gø íe. Angcǿ angcè rì gø té mvnshì ráì nø angò vjúrøtshì we kàshaq rì svng Gvrayí táòe. Zingrì Da nø ang lvpat 18 nøng gø̀m ráì kvt Saint Augustine Convent shvrúngshú zùng svng gònglv́m shvrúngnøt vl ráì. Inìgø angpèní angmè taqkèní ang svng dø̀ngku shvzøngshìlv́m dvpvt dvtúòe. Wervtnø angpèní angmè kà tā we ku Paul Ferdinand nvng dø̀ngku shvzøngshì yà ngì. Angò dø̀ngku pè taqkèní Zingrì Da ò kv́mnøt tvrà kaq kà dvgvp gø vtù we vhøm yà ngà. Ang nø vrūra pv̀n rì v́maq nø ang kaq svng vtù we nvng dvcø̄ we wáshì. Zingrì Da nø angcè ní gǿ vdá bǿì mèpvng angcè gǿ ní nvng ni vrv̀m noqngø̀m tvrà taq dvzaq dvkv́ngshì we tiq gø gø í yà ngì. Zingrì Da nø kv́mnøt tvrà taq dvzaqshì we mvtaq dvshà vsvng rì kaq gø shóngnø ni dvsházā mvkok we bv̀nlì rì taq nøt lø̀m we tiq gǿ gø íe. Wedø ang nø vjúrøt dvzaqshì we dang taq vtvng kèní dvzaqshì we vdòngø angò dø̀ngku pè gø tiq ni rvtø̀ taq nøt vwv́ngshì ráì nø kv́m vsvng tiq gø bø̀n ráì. Angò dø̀ngku pè nø vsvng í sha nò we í lvpat bé yà ngì. Wedang nvng zing nø angcè gǿ ní té ráì rvtø̀ taq angpè shvt vhǿ mò we dang svng gùn dvtøp we wáshì ráì. Wedø wáshì we vdòng taq ni angcè pèní gø tiq nǿng rvtø̀ vdòng taq ni shì yà ngì. Wekvt Zingrì Da nø vtvng kèní nøt yòr we ínìgø Gvray angò wur taq ni laq í dvr wa we kèní nøt shvlǿmshìe. We rvtø̀ taq nø Zingrì Da nø vsvk 30 nøng rvtø̀ taq í yà ngì. Ang nø cv̀m lvpat taq Saint Augustine Convent svng góng mvyǿ we tiq gǿ í we døni tiqkvt vrá dvzaqshìe. Inìgø góng mvlún yà ngò. Ang nø vjúrøt dvzaqshì we tvrà kèní dvzaq dvkv́ngshì we vdòng taq ni tiq ni rvtø̀ taq ang yv́ng svng shànshér we vsvng shø̀m gǿ shø̀ngran kèní vtán ráì. Zingrì Da nø we shànshér vsvng shø̀m gǿ nvng tiqdø noqngø̀m tø̀ngnø vdòng taq Sacramentu taq vjúrøtshì yà ngì. Angmaq nø noqngø̀m tø̀ngnø coqcì gvraqshaq vdòngø vjúrøtshì dvr we nvmik gø̀mla svng vsvng rì kaq dvtan rá. Zingrì Da nø Gvray vdòngø kàciq gv́lshì nø angò lvpat svng shànshér we tvrà ku vl dvzaqshì ráì we gø íe. Wedø ang nø 25 nøng høqshaq dvzaqshì ráì we gø íe. AD 1442 nøng machvt wamà taq Saint James í Gvray mòngkà dvsha ngò we rvtø̀ ang taqkèní Yesu Kristu ò dvshà mvhøt we tvrà svng shvkse wáshìlv́m vtvng kèní shvrúngnøt zv́ngshì ráì. Wekvt noqngø̀m tø̀ngnø døngtám taq dvcaq we Yesu cø̀mla yv́ng kèní vtvng kèní shór we gálòng shór ráì nø Zingrì Da ò mv́r taq tvnù ngà nà. Wedø shór kèò we shvrà yv́ngø mv̀nggv̀ng dø í we vna bø̀n ráì nø vshvt nǿng døp we vna nvng vl vdu yà ngì. AD 1450 nøng Saint Benedict kaq shànshér vsvng da ngò we bóy svng Zingrì Da ang tiq gǿ vtvng kèní dí mvyǿ we shvrúngnøt zv́ngshì ráì. Wekvt angò mv́r taq vcaq we mv̀nggv̀ng vna lòng gø zøma mì. Zingrì Da angò vsvk 64 nøng rvtø̀ taq ang nø 90 ming vl we zaqlè tvrà tiqtvrà svng pí ku dì yà ngì. Jubili bóy taqø Saint James nvng gádit kèní Saint Digo maq gø vl dvre. We Jubili bóy dv́ng bǿà mèpvng shvngøt nǿng vlē bǿì kvt Zingrì Da gø lvpat pè yà ngì. Mòngkà tashìnøng we shvngbe kaq svng oqà.